អូខេតោះបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាឥឡូវខ្ញុំបងនិយាយពីរបៀបដកលុយដល់ថ្ងៃនេះជំរាបចិត្តដកចិត្តទុកដើម្បីយកទៅធ្វើការវិនិយោគបន្តឥឡូវនេះលុយនៅក្នុងខេបលែនរបស់ខ្ញុំមានខេបលែនរបស់ខ្ញុំមានចំនួន23.9ដុល្លារហើយ ໃສ່ນີ້ນັ້ນໂຈມມາບັນຕອບຕິດແຕ່ລະນີ້ຈັ່ງດອກອັນນີ້ຫນຶ່ງອາລະລະປີລະບຽບການດອກລຸຍເຈິງໂຈໄປក្នុងວິດໂດວໍໂອເຄໂຈດອກວິດໂດວໍໃນກະໄລນີ້ວີດັກឲ្យຍົ້ມດອກ 24 ដុល្លារទេគឺប្រើចំណាយពេលហ្នឹងរយៈពេល24ម៉ោងយ៉ាងយូរបំផុតហើយម៉ាក់ស៊ីមមដែលយើងចំនួនដែលយើងណត់ឲ្យអាចវាចេញបានចាប់ពី5ដុល្លារឡើងអូខេហើយបាលែនរបស់ខ្ញុំហ្នឹងមាន20ដុល្លារហើយអញ្ចឹងឲ្យខាងលើនេះបើខាងលើនេះជាកន្លែងដែលយើងវាយលុយអាម៉ោនអញ្ចឹងយើងចង់វាចេញប្រមាណឥឡូវនេះខ្ញុំចង់វាតែចំនួន20ដុល្លារទេអូខេ ខ្ញុំចង់វេចំនួនតែ20ដុល្លារទេហើយខ្ញុំចង់វេតាមរយៈ away ខុសកងកងទេគ្រាន់តែប្រាប់ថាយើងអាយឌីរបស់យើងហ្នឹងត្រូវឲ្យច្បាស់ពីព្រោះនៅពេលដែលយើងខុសអាយឌីគឺយើងមិនអាចដូរបានទេគឺយើងមិនអាចដូរបានទេយើងមកគេមិនអាចជួយយើងបានទេអញ្ចឹងមានន័យថាអញ្ចឹងអូខេឥឡូវអញ្ចឹងខាងប្រអប់ខាងក្រោមហ្នឹងដែលយើងត្រូវយកអាប់ត្រៃប៊ីតខូនហ្នឹងយើងមកដាក់ ឥឡូវអញ្ចឹងខ្ញុំទៅយកអត្រាប៊ីតខូនរបស់អ្នកប៊ីតខូនមកជួយស្រោះឡើងគុំកំណាញ់មកសំខាន់មួយខ្ញុំចាំមកឥឡូវអូខេឥឡូវខ្ញុំមកដល់កន្លែងប្លុកឆានប៊ីតខូនហើយក៏ជាកន្លែងអត្រារបស់ប៊ីតខូនដែរអញ្ចឹងខ្ញុំជម្រើសគឺមានច្រើនឥឡូវប្លុកឆានឥឡូវវាមានច្រើនណាស់ឥឡូវវាមានរហូតដល់ 5 ប្រភេទតែខ្ញុំយកប៊ីតខូនខ្ញុំមកយកអ៊ីធេរៀមអីគេបាទបន្តមកយើងចុចនៅលើអាហ្នឹងមកវានឹងចេញពី2ហើយជាអង្កត់ក៏អត់ដឹងដែរព្រោះគឺធម្មតាប្លុកឆានថតអត់បានទេណាឥឡូវមើលឃើញឬមិនឃើញទៅតាមនឹងសិនបងប្អូនណាប៉ណ្ណឹងខ្ញុំប្រាប់តាមនឹងទេអូខេឥឡូវយើងចេញទៅខាងក្រៅវិញ តោះមកខ្ញុំមកចូលនៅក្នុង Google Chrome វិញអូខេឥឡូវខ្ញុំមកខ្ញុំកូពីរួចហើយឥឡូវខ្ញុំមកផាសចូលខ្ញុំចុចយើងចុចលើវាជាប់មកហ្នឹងហើយខ្ញុំចុចលើវាជាប់ហើយវានឹងចេញអសុផាសខ្ញុំចុចលើពាក្យផាសអូខេតោះមកយើងចុចលើពាក្យ withdrawal អូខេគេថា you withdraw show blue បាទអញ្ចឹង យើងចុចនៅលើផ្ទាំងពណ៌នេះមកខៀវនឹងមកខ្ញុំសូវចេះអង់គ្លេសខ្លាចអានខុសបាទឥឡូវហ្នឹងគឺយើងមិនទៅហើយប៉ុន្តែនេះយើងត្រូវអានឡើងនេះទៀតផងណាអឺអូម៉ែនេះខុសអញ្ចឹងត្រូវហើយរួចហើយយើងវេរួចជាការស្រេចហើយអូខេយើងវេរួចហើយឥឡូវយើងចុចចាំផ្លែតណា សម្រាប់នៅក្នុងនេះយើងត្រូវចូលនៅពេលដែលយើងវេលុយរួចហើយយើងត្រូវចូលទៅក្នុង email មួយទៀតhttpmail ដែលយើងឬជីមែលដែលមែលដែលយើងបានយកមកបង្កើតជាមួយនឹង Myaddsup នេះអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលទៅរកវានេះយើងឃើញមាន message មួយវាថា my Myaddsup ណាយើងចុចទៅលើវា ຈັ່ງវាឲ្យយើងមើលនេះថា
dương ban về tới ruồi hái hay bệnh sinh gì dương trong bệnh sinh gì dương trong cancel trong ấy là nắng dương thời châu tư cancel view mình chúng ta lấy dương ọt đấy dương ọt cancel thế dương ọt cancel view thế dương miền tại máu dương copy code lại mà như máu dương copy code lại mà như máu code đi nhé copy code đi máu tao máu dương chạy lên bật tông bọc khiếu hơi dương trôi máu lại nhẹ về đã tha vì tha bờ sân chỉ nên để vì đã tha approve the withdrawal blue nữa bờ sân chỉ dương trong dạ tia nhận nhiệt màu chứ nhỉ và sân về dương trong bên lối dương thời copy code mà những dụng đặt tình lý tại bởi sân về dương trong cancel cứ dương này cái đặt thao o ở chỗ tp này thằng không này cái đặt thao o cancel the withdrawal blue trong bởi sân về dương trong cancel dương vô cổ đồng bộ đặt nâng hết trận lưu biện cancel tại là dương trong bên lối chánh dương thử mà cho lại nít hai dân thử copy giờ mà nhắn nhưng mà dân copy hào đó là dân một hàng với chỗ tạo mà dân chọn approve được bị approve cái này nhá chỉ được bị approve tới bạn hai bị đọc máu vì ta withdrawal has been approved chẳng click the link button này mà cái này nhá vì hiện về ngay tích chúng ta anh chị một con sẽ bảo tập hiệp dương thế ok là dương rủi ro chỉ cả sai trái nhưng rủi ro là anh chẳng cao về lôi bỏ dương chỉ tu tới giả p tập pi tập bay màu thế chúng ta về ai những website về miền cả đảo của lại thì tu chúng ta chẳng về ai đang lang hồ từ đó dạ về lang hồ từ đó buồn màu mà chẳng thể buồn màu với lại cái đó mà phải buồn màu chẳng thể xin tỏ chẳng nữa ok lời ní dừng nó xong này tìm tích tiết thằng ấy muốn nhầm giấy đi cả lại nhờ cục để lý nó miền ở bóng ôn gọt trang xua và chạm của video để thọt nó lưu công tơ nó bị lưu tịch lời dương châu từ khung group daily này sao thằng mấy nè cái lại group này vì miền bị group mũi lâu từ đó group đập bấy hay sản phẩm daily earn us nắng là nắng lôi sản phẩm earn bị group mũi đó group thì đập bấy nắng không bằng ngày bàn màn đó mà mình nói point này cứ chỉ bốn nó sum qual novel dương này nắng hay dương thử nạp về lại cái cắt mà phải bị rồi nắng cứ việc cắt máu ở dương do một tinh nhập hoàn nhưng đồng bây ở dương lai một về chẳng được về dương căn tinh hoàn căn là chớn hoàn dương căn là chớn máu là về dương căn là cá chẳng là về dương căn là cá nhưng tụi bạn lôi nè ơn chẳng thằng này bạn căn là chớn thằng mình đại hay chụp ad number đấy anh ấy về cắt đấy ở đây thế dương nghị sử dụng dương tế tương ổn hình ấy vì ở miền bằng hai tế chẳng khăn ông cực tí muối dương từ tuổi bàn mùi thứ ngày xôn trật tập bì đồ là chẳng dương chẳng thăng ta cực tí muối nâng bà màn lôi bàn bà nặng cực tí muối dương thử cho lại nhẹ nhưng mơ lại nhẹ cho bị tổng hốm nè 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 cái đã tha mua đồ lá mà nâng bay pon pet sập hoành mà nhỉ chẳng bay pon pet sập hoành nhá vì mà nâng mua đồ lá chẳng dương do dương tôi mơ à cột cột mua nâng máy à cột mua nâng máy nhá chẳng dương do bia do nè lấy nè dương do tôi còn đắp bay pon á chẳng vì mà pon phần mùi rối ta đó
mà mơn bốn bọn chẳng về bay bọn con nâng phẩm mạng đó mà nâng mà mơn bốn bọn dương do tập con tác chẳng dân đăng pi chùm nguồn đồ la để dương ai đặt chắp đi là vẻ môi màu à ta chỉ tu tới dương còn là về chôi máu dương đó là vẻ tị bay tị buôn mà ta thôi dương đặt bọc phải đồ la chẳng nè ok nâng về tập tạm nâng ta dương ai đặt tích tạm nâng phẩm bàn tay thì vô ta nó cả những vẻ này dương ai đặt chắp đi môi đồ la làng màu ok chắp đi môi vòn đồ la for in vẻ ok chẳng nhầm bây giờ bạn phần nắng hay nè là về dương căn đặc cán nhưng tụ bạn phải căn đặc cán khang nhóm của bông ta trong thôi chưa crop nhưng trong thôi chưa crop làm bay dương ban căn đặc tràn vì vừa bây giờ thôi mà nè dương ban tới chứ tại bây giờ thôi crop tới dương ban là hoàn những việc cán chẳng dương tụ bạn phải ơn và chạm thân những việc cán làm được dương mới là về thì đập bay ní chấm nuôn với nhầm côn đôi chi mà mơn mà mơn bay qua mở môn con đồ lá chẳng dương tụ ba nó một thứ ngay vì còn qua rồi mà pay và mua đồ lá chẳng dương do mà pay và qua rồi nhầm còn qua rồi mà pay và mua đồ lá nó nhưng do tụ côn đang xăm sập mơ thật เนี่ย720 มา 20 ประมวยยอดตะโกนนั้น 36 ថ្ងៃវាស្មើនឹង 20,000 ម្ពាន់ហើយ 20,000 ម្ពាន់ហ្នឹងយើងគិតមើលឥឡូវយើងថាហ្នឹងយើងទុកវាមួយ 20,000 ម្ពាន់យ៉ា 5,000,000 chứng 50,000 point dương do về tật chạy ai do về tật chạy hai sập liên point dương do tật chạy nặng 7 point80,000 ដែរ 36,000 ដុល្លារអូនេះស្មើនឹង 16,000 ដុល្លារអញ្ចឹង 16,000 ដុល្លារយើងហែកកញ្ចប់ដល់ level ទី 13 ហើយយើងចំណាយអស់តែ 16,000 ដែរតែក្នុង 30 ថ្ងៃយើងទទួលបានរហូតដល់នេះមាញ់ថ្នាមាញ់ เนี่ยยิงตัวบ้านเนี่ย20,000 20,000 1,780 ยิงตัวตัวบ้านจังยิงจะนั่งครั้งสามสัปดาห์ยิงจะนั่งบ้านอย่างช้าหมดท้ายจัง50%ยิงจะนั่งช้า nâng chia Paul chậm nén Vika đã dùng upgrade room kia tôi từ bên bên sân để dùng upgrade mà nè ấy dùng mi mọc phón dùng từ tua ban của man dùng từ tua ban cái tung mà ngay vì xem sắp phẩm bảy đô la tệ viêm viêm đau tiết phong đập bên trắng dùng thử bàn tịch dương trần lạnh dương về bàn tay chứ hay dư chẳng dương áp khỏe uống dương trần lạnh bàn chỉ làm chi ok tôi chỉ ở còn lại anh thử vừa giờ lái nãy cho mới nên nhầm chụp dương sùi mới này dương chôn mọc lại nè promote nè promotion đi
Yung cho mga promotion. Dương mà mơ dương story ở trong khổ máu dương mà mơ lại nhẹ dương mà mơ lại nâng á cái thợ thá dương an toàn lại cài cài đi tới up to mà rồi hà sắp buôn phía rồi không cả an ninh cả chọc thông á mà rồi hà sắp buôn phía rồi hơi ơn mà không mặc lịch nâng việc ban xam sắp vào mối cho xam sắp không không cả click lên phần trực cam này $30 hay không cả ví dụ mơ là cả click nắng vì đọc sài gòn đọc mình đọc mình tí cho nó về click thì ok adpack po only $1 tí buy packet atom hay cái tiết này mơ lại tầm khăn tới hay trong cái này norm nhỉ banner and take advert nó là nó dương này norm tới đó สมาชิก rồi đại cụ nào mẹ đã quạt bàn sign up chúng tôi nhớ này đi nè tập mắc cái đặt thân này khăn gồm cái đặt earn đọc phía rồi commission đó. Sau đó referral đó nha. Bạn hãy sau đó referral dương để quạt ơn một trăm ngày nữa dương để tụ bán 5% tiền. Ok. Lo mẹ tế. Hay sau đó ca join với bằng cái account với cứ ở cái thay thế. Tại và dương trong ban chấp làm thứ dương anh vót dương thật đặt chấp vì dương bị chối đó vì trăm là lan đâu. Phần tái đặc biệt là dương do lôi tận đạo mình dũng tại mua là thế. Dương ai tinh đi mua được lạ bạn cứ nghe xuôi mình tệ ừ ở hai chạm mờ p cái đó và sân nhìn miền là vậy đó chạm nhìn chạy tiết ấy với dương hạt huân tới mày thua bạn chung cái nếp của member nó càng đặt cao hơn đấy trong dương mọi member càng toán thua dương thua về tại dạng p clay tế tại vì về khai tế chẳng dương thua về mặt khai cứ dương ban phao trên đánh tập máu dương đỏ thì thôi trên này nhận đam vô máu hay khao nó vô nơi tại ai thưa ban thế vụ việc độ cặp đôi lư hoa nhưng bên nơi là cao thế ở đây thế chẳng đôi nhầm chẳng chết đáy nhầm độ máu bên tay bên nơi tại ở nơi nhầm trăm ngày tại đại là đây thế chẳng dương chặt đam thưa vì máu là hồn á vì thưa ở dương tụ ban cả ở nâng là hồn ở đây thế dương tụ ban chỉ là ok hay chỉ ở miền ấy tiếp hai bằng phố nó thuộc ruộng nó chẳng hay và sign up link nhầm được hàng crom sắp ai sign up bạn bye bye.